Nyob zoo phooj ywg sawv daws na, hnub no kuv kuj xav hais peb lo lus no thiab, vim tias ob peb hnub no kuv pom muaj ib co dam maj nyob rau TikTok thiab YouTube thiab Facebook na, pom muaj ib co dam maj tsis zoo kiag txog kuv cov neeg thiab kuv thiaj xav los hais ob peb lo lus no. Kuv pom ob peb hnub no muaj ib co neeg pheej hais lus txog tus laus Ntxim Hlub Thoj thiab txiv laus nkawd na, nkawd yog kuv tus niam laus thiab txiv laus ntag. Kuv pom lawv pheej los hais lus tsis tshua zoo rau nkawd yom, ces yog yus cov neeg ces yus yeej mob siab na, tab sis mas kuv xav kom nej txhob mus hais rau nkawd, txhob mus muab nkawd rhuav rhuav rau no vim tej qho tsis zoo txog tej no, vim tias kuv tsis xav kom nej los mus hais li ntawd rau nkawd na. Peb ua neeg nyob no, yus nyob yus lub qhov xwb, yus twb tsis paub, yus txhob mus muab lwm tus rhuav rhuav li ub li no. Tseem rhuav txog koj los tsis zoo, ho koj rhuav txog kuv los yeej tsis zoo. Kuv tsuas xav kom nej tsis txhob muab nkawd hais li ub li no tsis tshua zoo rau nkawd. Txawm hais rau nej los yeej mob, hais rau kuv yeej mob siab yam na. Kuv thiaj xav los hais peb lo lus no rau nej tias kom cov hais nkawd los kom txhob xav nrhiav teeb meem rau nkawd thiab na. Kuv yeej pom lawv hais ua ntu zus los tau peb hlis no tab sis mas kuv xav tias ntshe cia mus ces yuav tag mus tab sis mas nkaus yeej tsis tas, ob peb hnub no los yeej tsis pom tab tas zog. Kuv thiaj xav kom nej cov hais nkawd los txhob hais thiab vim tias peb ua neeg nyob no, yog yus hais heev dhau ces thaum ntawd yus tus phem thiab. Yus tias yus zoo tab sis yus pheej muab lwm tus rhuav tas zaj tas zog, muab lwm tus hais li ub li no tas li ces qhov ntawd yog qhov yus qhia yus kheej tias yus tsis tab tom tsis zoo na. Kuv pom nej txhia pheej mus comment rau niam laus thiab txiv laus nkawd cov duab los yog nkawd cov tej ntawd nkawd comment tsis zoo kiag, kuv thiaj xav kom nej txhob mus li ntawd. Nkawd yeej txwm nrog kuv nyob, nkawd yeej pab kuv tas li. Kuv thiaj xav kom nej tsis txhob mus hais li ntawd rau nkawd lawm, vim tias tsam hais txog leej twg los yeej mob siab yam na. Es txhob mus muab lawv qhov nrhiav raws lawv txoj kev coj thuam rau lwm tus, coj mus dam maj rau tus ub tus no, coj mus hais rau tus ub tus no tsis zoo kiag na. Kuv los kuv tsis nyiam kiag thiab. Kuv xav hais rau cov neeg pheej xav hais lwm tus li ntawd kom txhob mus hais li ntawd lawm. Es kom kav tsij nyias nyob nyias twj ywm xwb, txhob mus muab lwm tus rhuav tas li tas li rau lwm tus, rau tej tog qaum pem teb chaws mloog na. Kuv xav kom nej nkag siab li ntawd thiab nej kom txhob mus nrhiav plaub nrhiav ntug rau lwm tus tas li, nrhiav rau, tsuas yog nrhiav txoj kev rau lawv kom lawv tau sib cav sib ceg tas li na. Tsis hais peb teb chaws los yog lawv teb chaws os, yeej muaj kod mais ib yam nkaus na. Yog leej twg ua tiag ces peb ua tiag, txhob tu siab thiab. Kuv xav zoo kuv thiaj tsis hais na. Tej dam maj nej kaw lus cem neeg tej ntawd ces tab tom tej qhov pov thawj los yog tej ntawd coj rov los ntes nej tus kheej na, kom nej txhob mus xav kom zoo os. Yog thaum nej ua tiag nej hais tsis tseg los peb hais los nej tsis yuav los peb ua tuaj ces peb hais cov no thib tuaj hais qhov pes pais tau na. Nej paub txoj kev muab lwm tus thuam mus tus ub no txhaum cai, tsis hais peb teb chaws lwm txoj teb chaws na. Yog li ntawd kuv thiaj xav kom nej cov dam maj lwm tus tseg tau lawm thiab. Yus tias yus zoo tab sis mas pheej nrhiav tshuav lwm tus coj los thuam coj los hais ub no muab lwm tus cem rau hauv Facebook Messenger, hauv YouTube tej no ces tsis zoo na. Kuv thiaj tsis xav kom nej ua li ntawd lawm. Nkawd yog kuv tus niam laus txiv laus, kuv tsis xav kom nej mus muab nkawd hais li ntawd tsis zoo tas li na nkawd. Txawm hais rau nej hais leej twg yeej tsis zoo na, cov nkag siab ces nkag siab, cov tsis nkag siab ces cia khaws ntxub nkawd xwb na. Ces kuv thiaj xav kom nej tsis txhob ua li ntawd, ua li ntawd los tsis zoo kiag thiab. Peb ua neeg ua Hmoob nyob ua ke no peb tsis txawj sib hlub peb sib thuam ces luag tej luag yus thiab. Kuv thiaj xav kom nej tsis txhob ua ntawd. Txhua yam tej thaum yus xav tias yuam kev los kuj tsis yuam thiab, tab sis tej thaum yus xav tias tsis yuam kev los yus twb ua yuam kev deb dhau yus kuj tsis paub, vim yuav kom zoo yus siab na. Ces kuv thiaj xav kom nej txhob mus hab nkawd hais rau qhov tsis zoo ntau ntau thiab. Yog hais heev dhau thiab ces thaum ntawd peb yuav tsis nkaus ceev tuaj peb yuav ua qhov tiag xwb. Txaus ua li cas los peb yuav tau ua thiab peb yuav saib qhov tseeb ua na. Vim kuv pom tias nej ib txhia lam tau lam muab lwm tus coj mus thuam coj mus hais tej yam tsis zoo, coj mus ua tej ntawd coj mus ua kev khwv nyiaj tej ntawd tsis zoo na. Coj mus hais rau YouTube, hais rau Facebook, hais rau ub rau no, qhov no qhov tsis zoo tshaj plaws. Tej no ces yog tej yuav rov muab nej khi ntag, nej Yuav tsum nco ntsoov li ntawd na. Li ntawd xwb kuv tsuas muaj lus hais me no nej xwb kom nej nkag siab thiab, kom nej tsis txhob mus muab nkawd hais rau qhov tsis zoo lawm, txawm hais rau nej los hais rau leej twg los yeej tsis zoo ib yam nkaus. Nco ntsoov yuav tsum nyias paub nyias tus kheej ces qhov zoo lawm. Txhob loj loj ib yam lawm txhob muaj ib tug thuam thuam tas li tas zoj tas zog tias tim koj tim kuv, vim koj tus txwv kuv, kuv txwv koj no thiaj zoo no. Nyias muaj nyias siab nyias ntsws lawm, yuav zoo ces yeej zoo, yuav phem yeej phem, tsis tas muab lawv coj los thuam thuam rau no. Kuv pom nej yeej hais ua ntu zus los mus tab sis mas hnub no kuv mam los hais rau nej me ntsis no kom nej txhob mus ua li ntawd xwb, txhob mus hais heev rau lawv thiab. Yus tias zoo kawg tab sis muab tej thuam rau qhov ub qhov no tas li xwb, li ntawd ces tsis zoo. Tag los peb kwv tij Hmoob nyob yuav tsum txawj sib hlub thiab sib fwm thiab sib nkag siab na. Hais me me ntawd rau nej sawv daws xwb.